atongereria mwanya mwanya ni bakirimanite mamburene ja kanisa ya Methodist Ntemwene na aria siasa cha Kirimara chonekete kuringwa. Mubunge wa South Imenti Dagitari Shadrack Mweti, Kirimangushine wa Central Imenti na Kinya uria wari minister wa urimi aja Kenya Mithika Linturi ni bamwe babaria bakinyete guntuku Antonia we Alaji Mwendia nonekete gutetera munini wa Rais Rigathi Gachagua akiuga ni abatere kumenyithwa meya jawe jaraza gutuma angaikwa. Nawe Kirimangushine akiuga guti muntu uri na itumi bia kurita Gachagua gitene na muntu abatere kurumira ngugi iria athuriri. Mithika Linturi augite ari na wetikio ntukune chiejete mantu jakagira miru akiinyiria munini wa rais atena etia na kwau atibatere kwangaikwa ni muntu kinya uriku. Mutuikare na gutwambiriria cio ugoro bwana Arua. Nikiri kiumia kia gukungwira na gucokia nkatho kia Bishop Uraumagarite obiso wa Synod ya Nkubu uria ni Daktari Justus Bundi aria atongeria bakanisa na bagisiasa o amwe na Kristo bakuthuranite ntere cia Ntemwene. Bishop Bundi ankwenda kuga you have left a legacy in this synod and we are confident Mawira will do the same. Kiudhurano negeke munini wa Rais Rigathi Gachagua nonenie kugwatwa njara aria mwandiki wa kiama kia Ambassador Mera Alaji Mwendia aurite NDP Gachagua kuthinwa na gukirikanaga kuri na rwariro kumweberia obisi. Alaji aluria maite jawe ni jareko na kinya kiuria kethira Rais Ruto ari nyume ya mathina ja Gachagua gukurukira. Arena wekere Manguchine mubunge wa Central Imenti akiaria ethirite akiuga werune gutina rwaria burua kweberia Gachagua obisine na wora ware minister wa urimi Mithika Linturi augite obisi achithithitwe ni watho bwa kigatiba cionthe ni chibati kwethira chikewa gitio. Trenda butwire atiri twengeni Gachagua rimwe humiliation itutige kumwa ende butwire imeye jari kwagitite atiri athithitie tumwinge. Justice must be seen to be done na bukayumiritie ni antu for no apparent reason kethra ibo kwenda kumwenga mwingeni ona ndebo mufsevre humiliation John tukinyawe na mwekuru na ana na antu barabangi njo twire bwaria president kethra ari nyumejo kana ate nyumejo ethra nyumejo tumutetherie ethra nore nyumejo na ethra tuore nyumejo tutigane ni muntu jore onge. Justice must be seen to be done na itweke omurungu mbere chiacha chietu probe bukwendekirwa ndoni bwe gwekethwa no kira gwikirwa ndoni go kwenda gwikanira ndoni. Gachagua is going nowhere in black and white. Ambuirema he is going nowhere utoirende kumwimpeach. The offices created by our constitution are offices that deserve respect. Whether bwendete mtu kanari tafadhali tuheshimu ofisi. Kwa zote kwenda mtu tafadhali you have just to really contend with the situation. Mwankarira kugethera kuina nafasi ya utiana kisheria na kikatiba burekari. Na ndi mubunge Kirima na Mithika Linturi ni baugite mutongeria na rute ngugi ya were athureri mono Linturi akiuria bunge ngwataniro yao nithire ni akureta mirandi ya witi na mbere na ja maturene. Muntu narite ngugi yai ungerite ngugi yai na utotinda kwerenchana na utotinda ukira no ntu itotari twinde na muntu atari kenda ari tanguge yawe kira kina bata itojoriria nto promises ira twabaere gitara twathiuruka na gitara siasa no nto meakere tha twiyite tukarunga mbere yantu kenda tubera ya twabwiraga itwabuthitheria ga tutathithiria atia tutabuthitherie barababwe buri na mobisi ya excise oversight on government liteni ngwira eyenu manto yara thirikari thithitie na mwanka turi we can do better na ngwataniro na kwaraniria na kwetha twena umiru wa kuwa what our problems are. Karunga mogwa for example we muyumbe kana bwatanirite uri ayumbe bwinde
woko ito call upon government to the MBCD. Then defiance, te irumi, that is why you are elected. I stand here with a lot of pain. Na tutoko mbakwaria tutoko ona team yeto iwatanirite irungama nonto igembe north nari kwa here ATM yamba bangombe every time kinya tha imbetete kuona antu bora iro tuko bathatu na ngombe 360 ya tu chinchia ya tu tira so itoko enda strong voice yumekera tongeria beto nikenda at least tumboteria brava inaraura na wamba prabu inge kire Bishop Bundi ora umagarete obisine ariuga ngwataniro bati kwamberia kuonekana kuma kirutongere bonka the chegoro kenda kinyangwataniro wikethire kionekana naja maturene president na deputy obara ogwatanira to ogwatanira mutwene ara jwara kugwatanira president abati kumebara ogwatanira ndiguru geta na mbere kwathukana ko bate na option ngabagete ata bagwatane. I think the church is saying and calling them to unite na batoni ambition njega ya kugwatanira no twara kugwatanira tugeta na mbere kwathukana ko ugeta ukiwa na ikirima ngai kwathukana west kwathukana east twitete kwathukana ya no tubakuthira neguru ariku na kire siasa cia Jamiro araji no reitere ntore kugeria kuonora Meru ekageta there rentore akiuga mathina jaraja rumirite Meru jakethira gitare tukuraja akiuga one ogukethira kare kagita gakega karane kamurungu ande nkwira itwara kamuchemo no twauga tukeja gwaku na turejete ora kajara karaka mwathani kejere no kurikara ku mtura Biblia ne kajara kaandikire ruthingone nte kurikana na ende utwejete kwandika gwaku tukwira mithiko kaya na Murungu atiumba kumba mwanki jwagio kwethia na mithiko kethro ru mworega kumenyera John tumithika wale Kamiru ejetra weterete Murungu akwete interview akwete na ume na goodwill from every one of us mithiko kaya na etro atumiro toga tukeje okwira njanthi ukarithia Meru nthi bare aja bonthe atongeria mithiko tekeje kuya kiu no kyo kiumba ukurito don't let this Meru go down the drain kwirente kwenda kuyani buru nte kwenda kuya na nkwire kwatha kuthwania ndaumba gwitikiria mantu yathuka anja ntitikiria kou mubango yabo na yuka na bogua eyo ni ruyurukire kwa kwanta gamburi mwe kana ire cia kuriwa bumbire bubu kwenda tuthithia na nkathithia uriku ntuku ya kurukia thina cia Meru ya Kenya na itarura Kenya ireketha the right tewo tweremia na bishop kubu kamaka endeleni na maromba wou na ndishua the right time is coming. Let's continue praying. Let us not tire. kumante mwene gicigo mbunge kia Southiment nke report ratito cia weru weekendi riakwa rietwa ni Mutugi Nkare.